都可以睇。好啦，事不宜遲啦，咁我直奔主題啦。其實我哋上一次嘅 section 咧已經介紹咗ITIL Service Management 嘅主要啲 concept 啦、啲角色啦、個 service journey 啦，講緊我哋點樣去安排翻嗰個 cost 啦、個 risk 啦，同埋 overall 嗰個control 嘅。咁而一間公司如果佢要 apply service management 咧，咁就等於好似佢要喺自己公司咧行一個另外一個操作系統，一個 operating system。而呢個 operating system 咧就會令到咧呢間公司行 service management 嗰陣就較得心應手嘅。而喺 ITIL 呢個 value system 咧喺 version 4已經出現 version 5咧繼續落嚟。咁唯一一個改變嘅地方咧就係中間嗰個核心嗰個部分，就係個 value chain 點樣去構成啲唔同嘅 value stream。咁 high level 嚟講一講呢個 value system 咧，你可以講到就係佢個 input 咧，就係可能係一啲叫 opportunity 或者 demand。如果 opportunity 咧，就依間公司咧 more proactive 啦，去睇到個市場啦，睇到個 customer 啦，有唔同嘅需要，去變成咧佢create一個新嘅 product 咧，一個新嘅 product 裏邊嘅 experience 咧，或者呢個新嘅 product 嘅 service offering 咧，就變成一個 opportunity。咁幾時會係 demand 咧？就係呢間公司咧已經緊啦，佢有 service offering 已經擺咗喺個 market 度，啲 customer、sponsor、end user 已經用緊個 service。如果你記得上一期我哋講 service offering 裏邊咧，其中一個部分就係一間公司 as a service provider，我有個 service offering 裏邊咧，有3個 component 嘅，考試必考嘅嗰3個 component 咧就係 goods 啦，各件貨件啦。access to resource 啦，我點樣可以攞到譬如 bandwidth 進入去睇到一啲嘅information content 嘅部分啦 access to resource。最後咧嗰個咧就係 follow up 嘅 service action。而 service actions 咧就係任何嘅 service on top of 一個 product 又好 multiple product 都好，佢要 provide 啱嘅 service experience 俾我哋嘅 consumer。無論個 consumer 嘅種類係 customer 啦、end user 啦，或者甚至乎一個 sponsor 咧，佢哋都有唔同嘅價值觀。佢哋 come back 咧，可能就會話我想有啲特別嘅 request 啦，所以叫做 request fulfillment 咧，其實就係一個 demand 嚟嘅。咁亦都有時啲 demand 可能係一個 request for information 啦，request for 一啲 change on 嘅 service level 啦，咁等等都係一個 demand，係一個 input into個 service value system 個整體，咁個整體裏邊咧就有分5個部分嘅。before 我哋咧能夠咧 deliver 到個 output in the form of value， 所以 output in the form of value 咧就係 outcome。所以 ITIL 5咧已經係好 results oriented、outcome oriented 嘅，因為咧永遠係 focus 喺 value delivery， 同我哋講嘅 lean 啦、agile 個 point of view 咧 value delivery 咧係 on the same page 嘅。咁再睇翻入去咯，個核心嘅部分咧，其實佢就分為5個元素、5個 component。咁最頂嗰個咧就叫 guiding behaviour， 我哋叫 guiding principles。咁 guide 緊啲咩咧？就 guide 我哋唔同嘅同事喺 service management 行唔同嘅 practice 我哋就會遵守一啲嘅原則，用 principle base 去 drive 個 behaviour， 同埋用 principle 咧去 drive 我哋嘅 decision making。往往如果你一個 principle base 嘅 decision 咧，係一個好啲嘅 decision 嚟嘅。咁如果我哋下一個section 可能就會 focus 多啲 go into 嗰7個好重要嘅principles。但係我亦都可以話俾大家聽啦，喺 ITIL version 5嘅 principles 同 version 4咧，其實一模一樣。因為 principles 咧有2個特性嘅，第一個特性咧，佢就係叫做可以講日久常新啦，英文叫 enduring 啦，可以經過時間嘅驗證啦。當然啦 ，over 一個 long period of time，principles 都可以改嘅。譬如我哋10幾年前用嘅 management principle， 今時今日咧都要變咗 leadership management 嘅 principle。service management principle over time 亦都可能會變，但係唔會變得咁多。另外一個點解叫做 principles 咧？因為咧呢一類嘅 guidance 咧，一般嚟講咧，我哋都叫做 universal 嘅。你喺唔同嘅上下文啦，譬如 industry 啦，
healthcare 又用得，insurance 用得，banking 又用得，咁等等咧，喺唔同嘅 industry 嘅 context 咧，principles 咧應該係一模一樣，但係 practice 就可能要調教啦。咁當你調教個 practice 嗰陣咧，就要 base on guiding principle 去調節翻嘅。咁所以你會見到咧，guiding principles 行頭。第二個部分咧就係一啲 governance，咁每間公司咧都需要呢個管治。而 governance 如果人哋問你，簡單嚟講咩叫 governance 啊？就係一間公司，我哋點樣去做 direct and control，我哋指揮個方向，令到我哋知道咧向住個方向喺邊度，同埋咧有 follow up 嘅 monitoring 啦、evaluation 啦、measurement，所以先至能夠 control 到調節翻個方向。係令到間公司咧，所有我要做嘅 activities 咧，都係向住同一個方向。我哋簡單啲講咧 governance 咧就係為咗咧可以攞到呢個 strategic 嘅 alignment，可以做到 align 個 strategy with 個 execution 嘅。而 service management 由我哋個 product 嘅 discovery all the way 去到個 product delivery in form of 一個 service 去 provide 一個 good 嘅 value experience 咧。叫做 end to end 咧，就係一個好重要嘅 direction 嘅。咁喺 ITIL version 3咧，大家都可能已經聽過咧，有好多啲唔同嘅 processes 啦。咁去到 version 4咧，我哋就唔叫佢哋做 processes， 叫佢做 practices。點解叫佢 practices 咧？因為咧，唔同嘅 process 係要幾 lightweight 得啦，幾 heavy 啦，即係應該好 dependent on 嗰間公司個規模啦、個 maturity 啦、個大細嘅啦。我哋以前叫 best practice 啦，咁而家就未必一定叫做 best practice 嘅，因為咧唔同嘅公司喺佢唔同嘅背景啦、佢嘅文化啦、佢現有嘅流程啦、佢現有嘅人員啦、佢嘅上下文咧，都會影響到我哋點樣去執行啲 process，要做幾多、做幾少。有啲公司佢嘅 maturity 要高啲先至能夠成功，有啲公司咦我啱啱 start up 嚟喎，我某啲嘅 process 咧未必真係需要 so heavy weighted 嘅，咁亦都睇翻公司咧，佢要 balance 翻，咦我傳統啲嘅公司我係 more 要 stability 嘅，我係可能另外一啲公司我係 more start up，我係要 go for innovation 多過 stability 嘅，咁嗰個 process 咧嗰個程度亦都可以唔同。所以就叫佢做 practices，rather than 就係淨係 follow 個 process 咯。practices 咧就應該要根據翻個上下文去調節嘅。咁而喺 version 3、version 4又帶到嚟 version 5咧，不可或缺㗎啦。去到任何一個 level，我哋之前講咧喺任何公司咧你都會有3個 level 嘅。directing 嘅 level 就係 governance 啦 ，make sure 我哋 write principles 啊 policy 教條啦。咁跟住就係 management level， 咁 service management 就係 management level， 咁跟住就會有 execution working level 噶嘛。咁每一個 level 咧，3個 level 咧，其實咧你都會發現咧 continual improvement 咧係好重要。考試記住一句咧就係咧 improvement 係每一個人嘅 responsibility 嚟嘅。咁喺 ITIL 4開始咧，都有一個咧叫做8個 step 嘅 process 咧，去令到每間公司咧，佢都係 regularly 做到一個 continual improvement 嘅。咁我哋都可能往後咧揾一個 section 咧，就專係咧去講解咧嗰個 continual improvement。但係喺呢個 moment 咧，我想強調咧 improvement 咧係每個人嘅責任啦，喺每個 level 啦，每個環節都要發生。咁好啦。喺呢5個 component， 最後我想講嗰個 component 咧就係中間嗰部分。咁呢個部分咧其實就叫 SVC（Service Value Chain）。咁呢個 Service Value Chain 咧，我哋上一個 section 都有講過嘅，就係咧個 product 嘅 life cycle 同埋個 service 嘅 life cycle。咁喺 version 5咧，即係將 product 嘅 life cycle 同埋 service 嘅 life cycle 咧，我哋叫做 unify 咗，整合咗，就大家咧都會係用同8個相同嘅 activity 咧，令到咧我哋咧一個叫做流動呢個價值嘅流動咧，可以呈現到出嚟。咁今日我哋嘅 section 咧就會 focus 喺呢個部分嘅，關於 service value chain 啦，嗰8個 activity 啦，點樣帶出 individual 嘅 value stream 嘅。咁好啦，我而家咧就可能會跳1-2個 slide 啦，因為咧原本我哋嘅安排裏邊咧，我哋會講 governance 啦，跟住一堆嘅 principles 嘅。咁我或者就喺呢個 slide 都分享下啦。
去到 ITIL 嘅 Version 5咧，佢希望咧有一個整體嘅觀念啊。任何一間公司咧都總會有佢嘅 operating model。咁喺 ITIL 咧，佢其中一個 learning 嘅 track 咧叫做 strategy。喺 strategy 裏邊咧，佢就帶出每間公司咧，你要知道自己個 operating model。咁而呢個 operating model 咧，都其實咧就好 related to 一間公司嘅叫 BMC 嘅 business model。咁由個 business model 轉化成個 operating model，而裏邊最重要你會見到咧，就係個 value chain 咧就係橫跨啦。但係咧呢啲 value chain 咧一定要 support by 一個 environment。呢個 environment 咧其實咧你可能喺 version 4都學過嘅，就係嗰四大嘅 dimension。呢四個 dimension 咧 of 咧就係任何嘅體系咧，你都唔會冇咗呢四個 dimension 嘅。第一個 dimension 咧就係 partner and supplier。我哋上一個 session 都講過，冇一間公司能夠獨自存在嘅。而家我哋都好多時咧要 offer 一個 service 咧，係 based on 好多唔同嘅 product come from 唔同嘅其他 organisation 嘅。咁 partner and supplier 啦，跟住就係 information 同埋 technology， 佢就拆開咗啊，唔係 IT 啊，係 information and technology。information 咧就係講到咧，咦，我要做呢個 product 呢個 service， 我究竟需要咩 information 咩 data？ 咁 information 同埋 data 去 for 嗰個 product 嗰個 service 之外咧，亦都我哋要諗下乜嘢 information 咩 data 係 for 我哋做 service management 嘅。同一樣 technology， 尤其是 AI 嘅出現啦 ，AI 應該include咗喺呢個 technology 裏邊。你又要諗，咦，我哋個 product， 我哋個 service 會用啲乜嘢嘅 digital 嘅 technology 啦、IT 嘅 technology 咧，去令到個 product、令到個 service 行得到。咁第二個觀念咧，去諗咧就係，我需要啲咩 technology 去幫我做好 service management， 令到 service management 能夠成熟到啊。咁但係咧partner 啦。information technology 啦，都唔可以單獨存在，而冇我哋間公司有相對應嘅結構啦 ，organisation and people 啦，叫做有稱職嘅人員啦，佢哋有足夠嘅 staffing 咧，足夠嘅 capability 啦，有一個健全嘅 organisation design 啦，去 run 呢一個體系。咁而第四個 dimension 咧，就係咧我哋叫做個 value stream and process，which 就係中間嗰部分嗰個價值流。咁呢四個 dimension 咧，你喺右邊嗰幅圖咧，其實佢就拆開咗㗎。你會見到咧就原來咧我哋咧個 service value chain 咧，如果你將佢拆分咧，就總共咧一般嚟講咧 universally 咧都係不外乎8大 activity。咁你見到每一個菱形嘅方塊咧，就係嗰啲 activity 啊，我 highlight 俾大家睇一睇先。睇我每一個 control， 我或者用我個 mouse 啦，我 keep back 我個 mouse 先，然之後攞 pointer， 攞翻個 laser pointer 先啦。我講嘅咧就係呢啲菱形仔啦，呢啲 diamond 啦，咁有8個 activity 啊。咁呢個咧就係 value chain 嚟嘅。咁一陣間我哋咧就會逐個咧 high level 嚟講解下，由 discover、design、acquire、build、transition、operate、delivery and support。我哋講嗰陣咧會 linear 線性咁樣講，一個做一個，因為咧都幾 logical 咁樣去解釋。但係當事件發生嗰陣咧，未必係 linear 嘅。咁亦都咧喺 version 4開始咧 Agile 嘅叫做概念啦 ，lean 嘅概念咧已經融入晒喺 ITIL 嘅 service management 裏邊嘅。所以好多時咧，我哋做嘢咧都係 incremental 啦、iterative 啦、迭代式。咁其中一個 principle 就強調就 progress iteratively with feedback。所以咧一定要諗咧，呢啲 activity 雖然我哋講解嗰陣係 sequential 嚟講 ，logical 嚟講，但係咧真正發生嗰陣咧，你會見到啦，原來咧可能喺呢度咧會調翻轉頭有個 loop 嘅，然之後呢度咧又有另外一個 loop 嘅。所以咧，真正嘅價值流動咧係會 follow 呢啲 activity， 但係咧可能咧就會走唔同嘅流程 ，based on 唔同嘅需要啦。咁每一條線咧就其實係一個 individual 嘅 value stream 嚟嘅。所以 value chain 咧就愛嚟 define 有8大 activity， 然之後去落地嗰陣咧就係睇下嗰個價值個流動係點樣走過呢唔同個8大 activity。而變成唔同類型嘅 value stream。
咁我亦都有啲 example 嘅，我可以之後分享俾大家睇。哦，原來咧一個新產品佢嗰個 value stream 就係一般係咁走㗎啦。哦，原來一個 existing 嘅產品或者一個 off the shelf software as a service 嘅產品，佢可能走咧就唔同嘅 activity 嘅。譬如你都諗到啦，我去買一個 off the shelf software as a service 嘅產品翻嚟，然之後喺我公司裏邊要 deploy 啦，要 implement。咁我唔需要 discover 噶，我唔需要 design 噶，我淨係需要 acquire 啦，我亦都唔需要 build 噶，係咪？但係我可能需要 transition 啦，然之後 operate 啦，deliver 呢個 offer software as a service 咧喺我個公司裏邊啊，所以咧唔會離開呢八個 activity，但係可能係呢八個 activity 嘅某幾個啦，然之後咧可能亦都有啲地方係 iterative 咧，而從而咧 form 咗一個 value stream 出嚟㗎。OK 嘛？咁另外要強調咧，喺 version 3開始咧，我哋講嘅 process 去 version 4變成 practice 啦。咁總共有34個 practice 嘅喺 Service Management ITIL 裏邊咧，總共有34本書仔啊，真係有書仔嘅，有 ebook 㗎。每一個 practice 咧，佢講得好清清楚楚。如果你要做好呢個 practice 咧，有啲咩重點，咁啊，亦都 online 你可以睇到晒呢啲書嘅34本書。咁每一個 practice 呢度 show 出嚟咧，就會係 practice A、B、C、D、E、F 啊，等等等等。咁你就會見到，哦，原來咧，我哋啲 practice 如果做得好咧，就係可以 support 到唔同類型嘅 service value chain 裏邊嘅 activity 嘅。譬如我哋睇睇 discover 咧，呢個 activity 咧，要做得好嘅話咧，哦，原來要靠 practice A、B、D 裏邊嘅某啲嘅分類嘅 sub activity 嘅。所以如果你間公司，譬如我哋講 incident management 係一個 practice，我哋講 change enablement 係另外一個 practice，configuration item 嘅 management 係另外一個 practice，service level management 係另外一個 practice，甚至乎譬如 information security 係一個 practice 啦，business analysis 係一個 practice 啦，project management 係一個 practice 啦，可能咧佢哋嘅某啲部分就會 contribute 咗落去。呢個 activity 令到嗰個價值能成功啊！嗱，而家去到呢個 point 咧，希望咧你嘗試咧去思考到咧，就係咧喺 version 4開始咧已經 ITIL 咧係叫做 cross functional 去 support 個價值流動嘅，用 value stream 咧作為間公司嗰個主力嗰個視覺啊，嗰個 perspective 啊，咁亦都你會即刻諗到就要打爛啲 silo，要打爛呢一啲同倉，我哋咧要跨部門嘅合作啊，呢個 cross functional 嘅 effort 擺埋一齊。咁呢個咧亦都見到好多公司咧較為先進啲嘅公司咧向住呢個方向走嘅，就係我哋之前講其中一個好重要嘅 dimension，邊個 dimension 啊？Organization and people。你未必需要做一個公司嘅 reorganization。但係咧，你就可能會 form 一啲咧叫做 virtual 嘅部落啦、團隊啦，專係 for 某一個價值流走埋一齊。重點咧就係減少 hand off 啦，重點咧就係佢哋可以自給自足咁樣咧，快捷高速同埋能夠 self-sufficient 地咧，去將呢一個 value stream 咧落到地嘅。咁呢個咧就係幫一間公司咧，加速佢嗰個 value delivery 嘅其中一個重點嚟，所以 value stream 咧最大嘅好處咧就加速到嗰個咧 value 嘅 delivery，我哋叫做 early 啦、sooner 啦、faster 啦、safer 啦、stable 啦嘅 value delivery 就會出現咗。好啦，因為咧今日我哋講咧就係希望集中喺嗰個叫做value stream 嘅部分啦，講 value chain 嘅 activity 啦。咁我又會跳幾個 slide 嘅，大家 bear with me 啊，我跳一跳啲 slide。之前講嗰34個 practice 咧，都有一個 slide 咧列出咗佢嘅。但係呢34個 practice 裏邊咧，去到 ITIL version 5咧，其實 version 4都有做相同嘅嘢㗎啦。咁就強調咗咧，其中咧有12個咧係至關重要啲嘅，佢就希望呢12個咧就特別咧去跳出嚟。咁佢呢度講咧就係有分兩類啦 ，general management 有12個啦 ，product and service management 有22個。sorry，至關重要嘅咧應該有15個。
而15個咧，佢就每5個咧就組合咗咧變成一個3日嘅 training。如果有興趣，你真係一個叫做實幹型落地嘅，其中一個 ITO5 裏邊嘅叫做 learning track 咧，就可以 become 一個叫 practice manager 嘅。咁個 practice manager 咧，一般嚟講咧，你就會揀你最能夠最多掂到個最頻密嗰5個 practice 啦。咁你就考嗰5個 practice 啦，或者佢就將嗰15個最 common 嗰15個咧，就分咗3組。咁呢個我哋有時間咧，往後亦都可以同大家分享咯。如果你有特別按呢個問題，亦都可以早啲發問。咁我之前講咗咧，就個 value chain 有8個 activity，然之後咧佢哋 full 唔同嘅組合啦，唔同嘅 iteration 咧，就會 deliver 到唔同嘅 value 俾個 customer 噶啦。咁關於 practice 咧，我之前咪話有好多書仔嘅，咁呢度都可以講解下。真係值得睇嘅。如果你係負責譬如 software development 嘅，你就睇 software development and management 嗰本啦。如果你係負責 incident management，你就睇 incident management 啦，有 problem management 啦、asset management 啦、configuration management 啦，咁等等等。但係咧，點樣去睇咧？就係咧，每一本書咧，佢嗰個 structure 都係一模一樣嘅。佢一開始咧就係啲 general information 啦，然之後咧就會高呼嗰4個 dimension。第一個 dimension 就當然講啦，呢個 practice 要行得好 ，focus 係邊啲價值流啊，裏邊有啲咩 process 去 support 呢個 value chain。跟住咧就講要做呢個 practice 做得好，我應該點樣？有啲咩角色啊？有啲咩技能啊？個公司嘅組織會係點啊？譬如舉一個例子啦，service desk 係一個 practice 嚟嘅。咁 service desk 我哋可以 centralize 啦，可以 decentralize 啦。咁同埋裏邊嘅同事個 capability 可能係 EQ 高過 IQ 啦。咁等等咧都會喺呢個環節裏邊講解咗。下一個角度嘅 dimension 咧就係 information and technology。呢度咧會講解嘅部分咧就係我用啲咩 information and technology 去做好呢個 practice，同埋呢個 practice 咧可以 support 到乜嘢其他啲 practice 需要嘅 information 啊咁等等。咁下一個咧就係 partner and supplier。咁喺 practice 方面咧，你諗 practice partner and supplier 咧就係，咦？我哋點樣令到我哋嘅 partner 佢哋都行呢類型嘅 practice 行得好？呢個係一個角度。下一個角度咧就係我點樣可以利用一啲 outsource 嘅 consultant 啦、contractor 啦，或者係 third party 啦，我嘅 partner supplier 啦，嚟幫我 advise 我又好，support 我又好，consult 我又好，做好呢個 practice 嘅。咁亦都咧每一個 practice 咧，佢安排咗咧一啲叫做 maturity model，咁就講俾你聽而家你點樣去量度你自己去到咩程度、咩成熟度？因為如果你能夠量度到咧，你能夠進步到，我哋叫做咧you cannot manage what you cannot measure 啊嘛。如果你要能夠 manage 到你首先要 measure 到，你先要 measure 到，你就可以 improve 到啦咁啦。咁佢亦都咧俾咗一啲唔同嘅 recommendation 嘅，真係好用嘅，係落地好 practical 嘅，真係啲乾貨嚟嘅呢啲 practice guides。好，咁我又向前行咯喎。我呢個就係嗰4個 dimension 啦，之前 highlight 咗啦，我就唔 go into details。咁我就講話嗰啲 principles 咧，我哋或者留翻另外一個 section，我哋先講 principles。咁我好快咧就跳落去我哋個 value stream 嘅部分啦。value stream 要建立就要靠 value chain 裏邊嘅 activity。咁嗰8大嘅 activity 咧，我而家因為餘下嘅時間唔多啦，我就盡量就先俾咗個 highlight。可能下一個環節或者我哋揾多另外一個 section 咧，就逐個擊破或者係再深入啲了解下。咁而家餘下嗰5分鐘咧，我就想話俾你聽，關於每個 activity 咧，喺 version 5咧，佢點樣去分享俾你咧？就係佢首先咧。話俾你聽，呢個 activity 咧，其實有包咗啲乜嘢嘅 workflow 嘅，即係裏邊咧有啲乜嘢嘅 process 嘅 activity 啦，同埋呢個 process 嘅 activity 點解叫 process 咧？就係佢會有 input，佢會有 output，同埋中間有一啲 procedure。咁譬如你睇呢個 discover 啦，其實咧就有3個 input 啦，mainly 就一個 output，但係中間咧亦都會 involve 咗咧唔同嘅document啦，或者係你見到咧有啲 problem statement 啦，有啲 design resource 嘅 allocation 啦，strategy 等等。
咁喺 discover 裏邊咧，最重要咧就係我哋明白到個 market 啊。而家 AI 出現啦，好多公司咧用 discover 用 AI 咧就幫佢去 listen 緊而家 market 嗰啲 signal 啦。哇！而家啲人喺 Twitter 講啲咩啊？即係 X 裏邊講啲咩啊？喺 WhatsApp 啊、Facebook 裏邊啊，或者喺呢個行內裏邊啊，喺個 web page 佢幫你爬晒，你知道佢哋傾緊啲咩 customer 個 point of view、consumer 個 point of view 講緊啲乜嘢，同我哋公司嗰個 strategic alignment objective 啦，每間公司都有㗎。咁我哋就要對齊分位，然之後咧就明白到哦個市場有呢個需求喎。我哋可以滿足呢一個需求，我哋可以做呢個產品，做呢個 product 或者呢個 service offering 出嚟喎。咁就係呢個 discover 嗰個重點，所以咧佢就列出咗啲 activity 啦。另外咧，每一個 activity 咧，佢亦都會講解下喺呢個 activity 咧有邊啲重要嘅角色出現。呢個就係 organisation and people 嘅部分啦，同埋佢個 output。咁亦都咧每個 activity 咧，佢靠邊啲落地嘅 practice 去支援佢啊？譬如 discover 咧，你就會用到呢34個裏邊嘅，可能呢度都有12、13個，有啲係重要啲，有啲係冇咁重要。咁就睇下你間公司，咦？你就會問下我哋公司呢啲 practice 係咪足夠成熟去做好 discovery 咧？你就可以問到呢個問題。咁之前講嗰個 workflow 啦，discover 啦，呢度就重複咗。好啦，咁跟住下一個咧就講 design 啦。design 咧，我就一樣咧，佢就應該呢個係 design 嚟嘅，唔好意思啊，可能個 header 咧列錯咗啊。呢個咧就應該係 design 嚟嘅，冇錯。只不過個 header 咧寫錯咗，唔係 discover，應該 design 嘅 workflow 嚟嘅。咁嗰個 workflow show 咗出嚟啦。亦都咧有佢嘅角色同埋 output 喺另外一個 slide 同埋佢相對應嘅 practice。咁 design 係啲乜嘢咧？就係我 discover 完啊嘛，我 discover 完啦，我知道大致上要做啲乜嘢，咁我就要 base on 個 requirement 你仲要做多啲分析，要分析下，咦，我需要擺啲乜嘢走埋一齊 high level design、low level design。我諗好多公司傳統你都會明白呢一個 design。最重要係做啲乜嘢？你要有咗個 plan，起碼要個 high level 啊！我哋叫做咧，而家去到現今亞洲嘅世界咧，有啲嘢一定係 uncertain 嘅，你唔會100%甚至70%知道要做啲乜嘢。個 customer 嘅 behaviour、expectation 都成日轉，新嘅 technology 都會隨時湧現，所以個 design 咧都強調咧要有個 flexibility。但係你起碼要有一個 idea，然之後你先至能夠向前行得到，同埋咧你會知道你係咪做啱嘅嘢啊嘛。咁所以個 design 咧就係負責呢個部分。咁你有咗個 high level design 啦，你就會諗下，咦，哇，原來做呢一樣嘢咧，我需要用人哋嘅 product 喎，我有呢啲 product 已經現存有啦，我跟人哋用就得噶啦。我可能用人哋個large language model，我然之後帶佢入嚟再 train 佢少少，我係咪真係需要由頭去標佢出嚟咧？唔係嘅，咁就會有 acquire 呢部分啦。acquire 咧最重要咧就係點樣去知道我喺邊度攞到最啱嘅 resource 去搭建我個 product 同埋 service， 同埋亦都包埋咧之前我哋講嘅另外一個 dimension partner 同 supplier， 我點樣將佢哋 on board 咯。咁裏邊咧亦都有角色啦，亦都有相對應嘅 practice 啦。下一個咧就係標啦，標呢個部分咧就係可能我 outsource 咗俾另一間公司做，可能我係自己標啫，我自己嘅 software development 啦。咁裏邊啊當然會包埋測試嘅部分啦。標咧就係我要 develop 嗰個 solution 同埋 test 好個 solution 出嚟。咁可以 internal 做 in-source outsource 咧都係一樣係一個標嚟嘅。個 product 標好啦，咁我 integrate 之後就要 transition 由個 project team 啦，可能係咁就 hand over 俾 business as usual 啦，亦都喺呢個部分咧，可能又要 on board 多啲唔同嘅 partner supplier 去幫我去維護呢一個將來呢一個 service 噶嘛。可能要 on board 多啲 help desk 嘅 staff 啦，可能要 on board 多啲 operator 啦，咁等等都未定嘅，咁就係呢個 transition。而 transition 咧好多時咧都好靠 project management 嗰個 practice 嘅，咁就 transition 之後，我哋個 product 咧就坐咗喺 production 嘅場，我哋叫做已經係 deploy 咗去 production 啦。咁喺呢個部分咧就要 operate，要 operate 咧就係要
令到我哋叫做 operational ready 啊。我有冇足夠嘅 monitoring 啊？我有冇足夠嘅 operator 啊？我有冇足夠嘅 understanding 點樣 handle incident 啊、problem 啊、continual improvement 啊？就係 operate 嘅部分。嗱，呢個咧就係令到我哋咧個 product 可以賣出街啦，可以人哋 service 咧俾人哋用啦。咁 operate 滿足咗之後咧，就係真係個客開始叫做 on board 啦，就係真係 deliver 呢個 solution as a service based on product 去交俾唔同嘅 consumer，咁就係呢個 deliver。當我一路 deliver 嗰陣咧，就會有 surface action 啦，又會有多啲嘅 demand。可唔可以暫時幫我提升我個 availability 啊？可唔可以提升我嘅concurrent user？可唔可以咧？而家咧幫我去add 多2個 user 啊？咁呢啲咧就係 delivery 嘅部分。咁個 product 喺 normal 嘅 situation 咧，我哋叫 delivery based on 個 SLA。咁但係咧，仲有一個好重要嘅 activity，亦都係最後嗰個 activity 咧，就係 support。因為任何嘅 service 咧，都無可避免地咧會有 incident 嘅發生啦。咁喺 incident 嘅發生或者呢啲 incident 我哋點樣 handle 啊？甚至乎係 major incident 啊、disaster 嘅 situation 咧，我哋都要有足夠嘅能力咧，做好嗰個 continuous 嘅 support，去 recover 翻個 service 咧，令到個 service 咧可以真正 honour 到我哋嘅 service level agreement 嘅。咁呢個部分咧就係 support 呢一個 activity 啦。好啦，咁都叫做 high level 啦，好快地咧，咁就講咗呢8個我哋嘅 service value chain 裏邊嘅 activity。從呢8個 activity 咧，你就會組成咗唔同類型嘅 value stream 咯。咁今日時間又到啦，或者我就嚟到呢度停一停啦。咁我都知道 overrun 咗嘅，唔好意思。咁亦都不如我就 stop 喺度睇下大家有冇啲特別嘅問題，咩問題都好噶。我都可以盡量幫大家去回答咯。Paulina，其實係 V5 多咗啲乜嘢？嗱，驟眼睇落去啦，嗯因為冇溫書啊，嗯，驟眼睇落去，先得。驟眼睇落去就都 Discover 就似乎係新咗，較為新一啲啦。雖然之前我哋都喺 Business Relationship Strategy 度講過㗎啦。係咁但係有冇喺 Value Stream 呢部分有冇 V5 有冇真係一啲好突破性嘅改變咧？佢其實有一個突破性嘅改變嘅。嗱，佢原本咧喺裏邊嗰個 value chain 咧就冇 define 呢8個 activity 嘅。呢8個 activity 嘅出現咧，令到佢咧就可以咧我而家分享另外一個 screen。你哋睇唔睇到我分享緊個 screen 㗎？暫時睇唔到，暫時睇到好，你個靚樣。多謝。咁如果你唔介意咧，你等我一少時間，我咧就打開另外一個 PowerPoint。呢個 PowerPoint 咧就容易啲咧去講解到你啱啱問個問題，Version 4同 Version 5最大嘅分別喺邊度？俾我10秒鐘時間。好，我而家咧會分享，我先 get into 個 presentation mode。咁跟住咧，我翻個 Zoom 裏邊咧就會 share 呢個 screen。嗱喺Version 5咧，最大嘅變化咧會係喺中間 managing 嘅 professional 呢部分嘅。咁如果你跟我嗰個唔好意思啊。My apologies，個電話唔聽我話。我 set 翻 Do not disturb you。我想講嘅部分咧就係 managing professional 啊，中間呢一個部分咧，佢其實將呢8個 activity 喺個 value chain 出現咗之後咧，佢就能夠 define 得好清楚。我要出個 product 應該點樣行，要令到 service on top of product 咧點樣去出現咗。咁呢個咧係第一個大嘅變化 ，Version 4 to Version 5。第二個好較為 significant 嘅變化咧就係咧，佢喺因為 digital 嘅 service 而家嘅趨勢咧，
就係將原本舊時嘅 surface action 咧越少越好啊。譬如我哋叫 shift left 啦、cell surface 啦、擺個 profile 等啲 user 自己 cell surface 或者 AI 去 support 佢哋，或者定用人去 support 佢哋啦。咁就從而咧 focus 咧喺我哋叫做個 surface 個 experience 啊。咁你就見到咧，佢就多咗呢個叫做 ITO experience 啦。喺 version 3.4或者係可以講下喺行內裏邊其他啲 framework 咧都未見到有嘅。ITO experience 咧，我第一次接觸佢嗰陣睇佢啲內容咧，都幾 surprisingly good 嘅。佢即係安排得到原來咧乜嘢真正我哋設計個 product 啊、設計個 service 嗰陣要諗啲乜嘢嘅 experience。所以咧 version 5咧，我覺得最大嘅分別咧就喺 managing professional 裏邊，佢用 surface value chain 嗰8個 activity unify 咗個 product 嘅 life cycle 同埋 service 嘅 life cycle。令到呢間公司裏邊咧做 product 同做 service 嘅同事咧，就有一個 common 嘅 language 容易講嘢。咁為咗 product 同 service 去到下一個境界，去到呢個 age of AI 咧，佢就加咗呢個 ITO 嘅 experience。因為咧，任何公司你要贏到你嘅對手咧，你嗰個 digital service 咧個 experience 係至關重要。我哋已經由一個 product 嘅叫做 economy 啦，或者 service 嘅 economy 咧，變成咗一個 experience 嘅 economy 嘅。咁呢個亦都係一個趨勢，所以咧佢嘅 version 5咧就重點喺呢部分。咁順便亦都講一講咧，因為你問 version 4同5有啲咩唔同，最相同嘅地方咧就係左邊 practice manager。之前講咧最 common 嗰15個 practice 咧，佢個 practice manager 嘅部分咧係完全冇變化嘅。佢嘅變化你見到咧有 monitor support and fulfillment 啦。plan implement and control 啦 ，collaborate assure and improve 啦，佢都係將咧雷同嗰5個 practice 15個除3就啱啱好，除5就啱啱好3個咁佢就睇下你原來我做多啲 incident management、problem management 嘅，咁我就應該喺 request fulfillment 裏邊，咁我就應該係做呢個plan implement and control 呢個班咯。咁另外一個咧，我覺得 version 4同 version 5好唔同，而 version 5咧叫做特有嘅咧，就係佢咧開咗一個叫做 ITO transformation 嘅班出嚟。呢個 transformation 咧，我教過一次，我發現咧呢個 model of transformation 咧，你擺喺唔係 service management，你擺喺 product 擺喺 service 擺喺任何嘅公司做任何嘅 organization change，譬如我 agile transformation digital transformation AI transformation 咧，其實都真係 apply 到嘅。所以咧，佢呢個新嘅 model 叫做橫跨晒 practice manager 啦、managing professional 同埋 strategic leader 咧，呢個 ITO transformation 咧，我覺得真係值得嘅。佢嗰個 model 係唔錯。咁唯一一個我覺得缺陷咧係4去到5咧，我中意4裏邊嘅 strategy 多過5嘅 strategy 嘅，因為 ITO 5嘅 strategy 咧，佢將4因為太複雜啦。裏邊有好多叫做工具 method 啦、technique 啦、tool 啦，佢就濃縮咗，然之後咧變成新嘅 ITO version 5嘅 strategy。咁因為佢濃縮咗或者簡化咗咧，咁就有啲以前較為精彩嘅部分就欠缺咗咯。呢個我覺得係唯一失色。咁仲有就係因為 AI 出現咧，佢就加咗個 ITO 嘅 AI governance，但係 AI governance 嘅喺 version 5呢個 AI governance 咧就未出街嘅，應該個 target 咧就係7月、8月到咧，呢個 AI governance 就會出街啦。其他啲咧都 certification 已經出晒嚟啦。希望答到你條問題啦，係咪啊 Kevin 嗰個問題嚟㗎？咁俾到個 high level 嘅印象你咯，關於4同5最大嘅分別。咁其實就係或者我 paraphrase 你剛才嗰幾分鐘啦，就係第一就係人性化咗啦，因為你多咗個 ITO experience，所以始終我哋講緊所有嘅我哋初初講 surface level V3，跟住講去到 version 4我哋講 outcome，咁 after all outcome 都係 apply 一個人，都係個客始終係個人，咁所以你講緊 experience，咁啊 surface chain 中間 surface value stream 唔同嘅 step 裏都會 interface with 啲人，咁即係講緊佢嘅 experience 啦。咁其實 ITO product 本身其實都唔係新㗎，咁我哋都大家都做呢樣嘢20年，我哋不嬲都講話，其實成個 ITSM、ITSO model 唔係淨係一個可以 apply 喺 IT
嘅 industry 裏邊噶嘛。其實我哋講緊做，就算做任何一個 product，去一間可以，餐廳，開間餐冇錯，廳都係講緊同樣個 嘅嘢。concept 係啊啊，，concept applicable，絕對咁即係而贊成。家加勒即係寫翻低。隔離 formula 嚟咁寫翻低話，哦，其實呢樣嘢係可以 apply to outside IT 嘅，咁可唔可以咁啱啊，啱啊，樣睇啊？啱啊！但係佢仍然都係希望咧，佢嘅主打咧係 digital 嘅 service，因為個世界of 嘅 course，方向都係 digital。但係佢我哋上一個 section 有講過嘅，佢有一條有個 indication 咧，係話俾大家聽啦，你嘅 product 咧有啲係 more physical，有啲係完全 digital。咁呢一個嘅 service management 其實可以橫跨晒。但係佢當然個方向，佢都知道個世界向緊方向係越嚟越 digital 咁。嗯啊，，OK，不過我都補充你之前講嘅一句啦。喺人物方面咧，你講得好好啊。佢喺 version 4同 version 5另外一個特別大嘅分別咧，佢其中喺 product 同 service 嘅 module 裏邊咧，佢就定義得好清楚。咦，去到呢個部分，譬如喺 consumer 有三大角色啦，sponsor、customer、end user。佢而家咧 provider 咧，亦都定義咗咧有四大嘅角色。啊，呢啲角色點樣去配合翻啊？以前就冇去到嗰個 level，但係你講得啱，個人性化大咗。嗯，OK，多謝阿 Kevin 嘅分享啊！你嗰個眼光係啱嘅，我絕對贊成。好，會唔會仲有其他 question 咧？我睇一睇個 meeting chat 裏邊會唔會有啲 question 啊？Thank you 啊 Kevin。All right，咁或者我哋今日就嚟到呢一個部分啦。咁下兩個禮拜後嘅禮拜二，如果你有啲咩特別嘅內容你想聽咧，就早啲話俾我哋聽，我哋都可以 make adjustment 嘅。咁今日就多謝大家嘅時間啦，好嘛？Thank you OK，everyone，唔該晒。拜拜，thank you。好，thank you，拜拜。